Çiçekler, hoş isli çiçekler, laleler, sümbüller, nergisler, ne kadar güzellik, nefislik, onlardan sibile saf hisler. Gülçiçek, Roza. Qo'shqori, Astra. Ola Milevşe, Anютины глазки. Бәрхет гүлі, бархатсы. Үлмәс гүл, бессмертник. Қонефер, гвоздика. Sümbül, гиацинт. Бақша гүлі, гладиолус. Ясмин, жасмин. Тырнақ гүл, календула. Арыслан авыз, львиный зев. Күккебаш, медуница. Нәркис, нарцисс. Шалмабаш, пион. Лале, тюльпан. Nevruz çiçek, primula. Altın çiçek, хризантема. Milevşe, fiyalka. İhtibarınız için rahmet.